Уй-хирсем майӗпен пушанса пыраҫҫӗ. Тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырса пӗтернипе пӗрех. Халӗ хуҫалӑхсем ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах выльӑх апачӗ те янтӑлаҫҫӗ. Халӗ шӑпах куккурус тирпейлеме вӑхӑт. Ӑна республикӑра 4000 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Шупашкар районӗнчи Чебамилк пӗрлешӳ ҫак культура лаптӑкне ӳстерсех пырать. Мӗнпе паха куккурус? Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Куккурус вырма Чебамилк хуҫалӑхра 2 эрне каялла пуҫланӑ. Ир пуҫласа мӗн каҫченех хирте хӗрӳ. 2 комбайн, 10 ытла трактор машин, хӑватлӑ техникӑпа ӗҫ кал-кал пырать. Ҫанталӑк чӑрмав кӳмесен кунне 40-50 гектар тирпейлетпӗр, каласа кӑтартать Александр Карзанов комбайн рулӗ умӗнче ларса пынӑ май. Хальхи техникӑсемпе лайӑх ӗнтӗ. Весь комфорт темелле. Ҫулла пӑчӑ мар. Выльӑх апачӗ кӑҫал лайӑх пулчӗ. Пӗтӗм ҫӗрте куккурузӗ кун чухлӗ пулма шутламан та пуль никам та. Вӑхӑтра пуҫтарса кӗртесшӗн ӗнтӗ. Ҫанталӑкӗ мӗнле парать тата. Ҫавна килет. Тухӑҫ кӑҫал лайӑх темелле. Халӗ пӗр 1178 гектартан 320 гектар выртӑмӑр ӗнтӗ. Хальхи тухӑҫ 330-340 центнерпе танлашать. Кӑҫал ун пек пуласса шанманччӗ эпир, кӑштах типӗсем пулса илчӗҫ. Кун пек урожай пулмалла тесе шутламанччӗ, но ҫанталӑк пачӗ юлашкинчен кукуруза хӑпармалӑх ӑшши те пулчӗ, ҫӑмӑрӗсем те кӑштах леккелерӗҫ те, аванах пулчӗ вара пирӗн. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче теҫҫӗ хуҫалӑхра, куккурус вара выльӑхшӑн паха апат, ҫавна май ун лаптӑкне кунта ӳстерсе пыраҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче 500 гектар пулнӑ, халӗ 1000 ытла. Унпа пӗрлех мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те хушӑнса пырать. Сӑвӑм та республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пысӑк. Ӗнерен ҫулталӑкне 9,5 литр сӗт сӑваҫҫӗ. Ҫакӑ шӑпах ӗнтӗ витаминсемпе пуян апат ҫитернин кӑтартӑвӗ. Ӑна хатӗрленӗ чухне хӑш вӑхӑтра вырма тухни, технологие пӑхӑнни пӗлтерӗшлӗ. Унсӑрӑн пахалӑхне ҫухатма пулать. Сиввисем ӳксе кӑштах хӑратса илчӗ пире. Ну, пӗтӗм мӗн лекмерӗ, ҫиелтен кӑштах лексе кайнӑ кунта айлӑмра тем пуль. Куккурузи пирӗн те початтӑке, самый основной ӗнтӗ, и ҫак симӗс пайӗсем самый пахалӑхлӑ апат шутланать ӗнтӗ. Аялтине эпир нумаях мӗн тумастпӑр, аялти вӑл уже патакланса пынӑ ҫемӗн эпир ӑна кӑштах хӑпартса пыратпӑр. Сенаж хывнӑ ҫӗрте те ӗҫ шавӗ тӑрать. Хиртен турттарса килекен вӗтетнӗ ешӗл куккуруса пусӑрӑнтарса витсе хураҫҫӗ. 10,000 тонна яхӑн хутӑмӑр, 9960 тонна. Халь плансемпе пирӗн 30,000 тонна сенаж хумалла, куккурус сенажӗ. Кашни кун ямӑна 1200 тонна кӗрсе пырать. Вӑтамран 3 трактор трамбовка ҫинче ӗҫлет. Куккурус анисене тирпейленипе пӗрлех паян-ыран хуҫалӑх рапс, соя вырма тухасшӑн. Ҫитес ҫул мӗн акас пирки те халех шутлаҫҫӗ. Куккурус вӑррине хӗле кӗриччен туянса хурас тӗллевлӗ. Сӑмах май, ҫак культурӑна халӗ нумай районта ҫитӗнтереҫҫӗ. Ун лаптӑкне 15,600 гектара ҫитернӗ. 2200 гектарӗ тӗшӗлӗх, ытти выльӑх апачӗ хатӗрлеме. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дмитрий Макаров.